וואס עס שטייט און זאגט אין די שבע ברכות אשר ברא ששון ושמחה וחתן וכלה גילה ורינה ניצה וחדוה אהבה ואחוה ושלום ורעות לעולם שטייט דאך אז הקדוש ברוך הוא קיינער מחזיק ברכה אלא השלום די כלי מחזיק ברכה די גאנצע וועלט אזוי עס קומט צו ברכה איז נאר דורך שלום. געווענליך די אייבערשטער האט אזוי איינגעפירט איך קען מאכן יחידי נברא בעולם א מענטש זאל זיין אליין, האט נישט געוואלט אז קודם זאל זיין א א א א אז יש רשות למעלה ויש רשות למטה, אבער דאס אליין אז א מענטש דארף זיך צוזאמקומען איין משפחה מיטן צווייטן, מיטוואך טאג יעצט טאקע פורים משפחה משפחה מדינה מדינה. די אייבערשטער מאכט אז מען מוז אנקומען צו שלום ואהבה ואחווה, יעדער מענטש ווערט געבוירן מיט זיינע נטיות, ער וויל דאס, ער וויל דאך נאר זיינס און דאס, און די אייבערשטער האט געמאכט אז מען מוז זיך צוזאמקומען משפחות מיט משפחות, מיט מאן און ווייב, נישט נאר די מאן און ווייב, און דאס אליין איז דאך, מאן און ווייב איז א עקסטערע זאך, אבער די משפחה אליין, א יעדע משפחה דארף זיך קענען צופאסן צו א צווייטן, יעדע זאך איז מיר זייער, ס'איז מיר פשוט א פארגעניגן, איך זע באמת ס'איז דא פלעצער. און ס'ווייזט זיך ארויס אז פונקט פארקערט, ס'איז באמת'ן א גייט דורך א פלאץ ווי מ'זעט אז ס'איז דא שלום ואחווה ושלום ורעות, מ'קומט צו א שמחה מיט אזא שמחה, ס'געבט ארויס ס'געבט ארויס א אמת'ע תודה והודאה צום אייבערשטן, מ'קען צוזאמקומען צו א שמחה ווי משפחה משפחה ווי יעדער איינער ווי ס'קומט זיך אזוי שיין צאם, שיין דורך, ממש א קידוש השם, כ'האב הנאה צו זען. די משפחה, די חתן כלה רעד איך שוין נישט, רעד איך די משפחה מיט די יעדער איינער, יעדער איינער צווישן זיך, דאס ברענגט ארויס סתם אזוי, דאס ברענגט ארויס א גרויסע פארגעניגן און א א נחת צו זען פון יעדן איינעם, אפשר פון דעם אליין זאל זיין א כלי מחזיק ברכה, און ס'זאל צוברענגען אסאך ברכה פאר יעדן איינעם, אלעס, יעדער איינער דארף געהאלפן ווערן, געראכטן ווערן, צוקומען גרינגערהייט. און לאמיר זאגן אויף די קידוש השם וואס דו זאגסט, דערמאן איך זיך. דער רב זכרונו לברכה נארמאל האט זיך צוגעשטעלט צום ברך משה שטארק, לעצטע יארן געווען עפעס אביסל נישט אזעלכע, געוויסע אביסל ראבערייען, איז ווען ער איז געווען אין ארץ ישראל, די שערי חמלה מיט זאכן, ער איז געווען אין ארץ ישראל, איז דער רב האט זיך געמוזט צושטעלן ביי די גרויסע מעמד קבלת פנים, די גאנצע די גאנצע דרשה איז געווען, ס'איז געווען א ריזיגער עולם, א מעמד קידוש השם, צו מ'קען אויסבעטן אלעס גוטס, צו מ'קען צוזאמצוקומען א מעמד קידוש השם, מ'קען אויסבעטן אלעס גוטס, א מעמד קידוש השם איז א גרויסע זאך, קען מען אלעס אויסבעטן, א מעמד קידוש השם. אבער איך וויל ענק יא פארציילן א מעשה ברך משה, ער איז געווען, ער איז געווען א וואוילער איד, א מעשה וואס איך האב אליין, ווען נישט איך הער עס פון די מענטש אליין, וואלט איך עס נישט פארציילט. פארצייל איז די מעשה, איך האב עס געהערט פון א פעטער מיינער וואס איז געווען ביי די שמחה, דער עולם קען, איך וויל נישט זאגן קיין נאמען ווער עס איז. כ'בין נישט קיין סאטמאר בין איך. איך וויל נישט איך וויל נישט זאגן קיין נאמען ווער דאס איז ווייל ס'איז נישט קיין כבוד ס'איז א מעשה שהיה. ער האט כ'וויל נישט זאגן די נאמען פון זיין זון אפילו ווייל כ'האב עס אליין ער האט געהאט א זון וואס האט זיך פארליבט ער איז שוין געווען ער איז שוין געווען מאדערן אביסל דער זון. מ'רעדט א טאטע וואס גייט ווייסע זאקן און ער איז שוין געגאנגען אן קיין בארד פארשטייט זיך אז ס'איז א מעשה איך מיין כ'קען דעם בחור איך בין א חלק פון די זאך. ער האט בקיצור ער איז געווען אבער ער איז שוין געווארן א חתן מיט עפעס א מאדערנערע זאך אביסל אבער דערווייל איז האט ער זיך נעבעך ביי די ארבעט פארליבט מיט עפעס א שיקצע. השם ישמרינו, ס'איז ששון ושמחה, מ'האט איינגעריסן וועלטן ביי רבי הערשעלע ספינקער ביי קרעטשמער רבי, מ'האט אים נישט געקענט אפהאקן פון אים. דרך אגב, איך האב דערמאנט פריערט א מענטש וואס איז נישט געווען אויסגעהאלטן 100%, שלמה קארלעבאך, אבער ער האט געטון מורא'דיגע זאכן, געווען זייער א וואוילער מענטש, ער האט אפגעהאקט הונדערטער גוים, הונדערטער אידן פון שיקצעס און פארקערט, ער איז אראפגעגאנגען אין מיסט אריין, ער איז געווען אין מיסט, דארט האט ער געמאכט מורא, ער האט אויפגעשריבן אויף א העפטע אפאר הונדערט חברה וואס ער האט אפגעהאקט בחורים פון מיידלעך און מיידלעך פון שיקצעס, און דאס, ער האט געהייסן אריינלייגן ביי אים אין קבר, מען האט עס נישט געטראפן גלייך ווען ער איז אוועק, מען האט עס נישט אריינגעלייגט. עס האט מיר איינער פארציילט, א מענטש וואס איז יעצט אוועק, א מענטש, אה. עס האט מיר איינער פאר. א מענטש, א מענטש וואס איז יעצט אוועק, ער פלעגט עסן ביי מיר אין קצרין שבת, האט אים גערופן מויש, עכט אמעריקאנער איד, ער האט זיך געדרייט ביי שלמה קארלעבאך, האט ער מיר אליין פארציילט, אז אמאל איז ער געווען ביי אים, שלמה איז געווען א אוהב ישראל, מיר קען מען זיך נישט דינגען, ער האט געהאט פראבלעמען, דאס איז יעדער מענטש, איך האב אויך פראבלעמען, אבער, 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 האט אליין פארציילט, אמאל קומט עפעס א איד א קנאי, איך ווייס נישט, א סאטמאר, א ליטווישער, עפעס א שארפער מענטש, קומט אריין און פרעגט אים שלמה, זאג מיר, וואס טראכסטו, גייסט גיין אין גן עדן צו אין גיהנום? זאגט ער איך האב געוואלט גיין פארפעטשן ארויסווארפן ער איז געווען זיין א וואוילער איד נעבעך יעצט אוועק, זאגט אים שלמה מיר אינטערעסירט נישט גן עדן גיהנום איך קום ארויף אין הימל בעט איך א טעלעפאן, און ער איז מיר מסביר פאר פופציג זעכציג יאר צוריק ווען רעדן אין טעלעפאן האט געקאסט שווערע געלטער. האט מען אים געזען רעדן אין טעלעפאן 24 שעה, אלעס איז געווען מסירות נפש פאר אידן, בכל נפשך ובכל מאודך אוועקגעבן די וועלט און יענע וועלט, מורא'דיג. בקיצור וואס כ'האב געוואלט זאגן, וואס האב איך געוואלט אנקומען צו דעם? אה, איז דער בחור איז אויך געווען האט זיך אזוי פארטשעפעט מיט דאס, מ'האט נישט געקענט, דער פעטער מיינער, איך וויל נישט זאגן דער נאמען פון דער בחור, ווייל איך וויל נישט מ'זאל ארויפגיין אויף דעם, דער פעטער מיינער זאגט מיר, ס'איז כ'ווייס נישט געווען פאר ראש השנה צו נישט, ער גייט אריין צום ברך משה מיט א קוויטל, ער האט אפשר צען זין דער פעטער מיינער, צען זין, דער ברך משה האט אים נישט געקענט, איך ווייס ער האט אים נישט געקענט, קיינמאל נישט געדאווענט אין סאטמאר. גייט אריין צו אים, און ער גייט אריין מיט די גאנצע משפחה, חוץ פון אים וואס ער איז נישט געקומען ווייל ער האט זיך געדרייט נעבעך מיט די מיט די שיקסע. און ברך משה קומט אן צו די נאמען, לאמיר זאגן דער בחור הייסט יענקל, איך וויל נישט זאגן די אמת'ע נאמען, איך ווייס ווי ער הייסט, לאמיר זאגן לאמיר זאגן דער בחור הייסט חאצקל, פרעגט ער אים ווי חאצקל? זאגט ער, האט מיר אליין פארציילט, ווי חאצקל? און משה גבאי האט זיך אויך נישט געקענט, משה גבאי זעהט דארט צען בחורים, זאגט ער דא, זאגט ער ניין דאס איז נישט חאצקל, ווי איז חאצקל? ער האט געזען אז ער ווייסט, האט ער אים, ער האט נאך נישט געקאנט, נאך נישט קיין טעלעפאנים דעמאלטס, כ'מיין ס'איז טעלעפאנים, נישט קיין סעלפאנס נישט געווען, ס'איז געווען א ביפער, האט ער אים אריינגעקלינגען אין ביפער אז ער איז דא ביים רבי'ן, סאטמאר רבי, מען זוכט אים. ער האט נישט געהאט קיין ברירה, ער האט געמוזט קומען, ער האט זיך פארשפארט מיט אים א האלבע שעה, ער האט געוויינט צו אים, ממש געוויינט צו אים, ער האט געוויינט צו אים, און ער האט אים, ער האט אים צוגעזאגט, זאגט ער פון וואנט ווייס איך זיכער אז דו לאזט טאקע אפ? זאגט ער איך געב אוועק פארן רבי'ן די ביפער, מיט דעם האב איך די קשר מיט דיר, איך האב נישט די ביפער האב איך מיט דיר נישט קיין קשר, האט אוועקגעגעבן די ביפער. ער פארציילט מיר, איך בין געווען ביי זיין חתונה פון די וואך, ער פארציילט מיר, איך פארצייל נישט קיין שום מעשה פון ברך משה חוץ פון די מעשה, ווייל די מעשה האב איך געהערט פון א פעטער דער מענטש אליין, איך פארצייל די מעשה אסאך מאל. און ער פארציילט שפעטער געווען פאר די חתונה איז ער אריין צו אים, ער האט חתונה געהאט אן קיין בארד, היינט גייט ער א שטריימל, שפעטער היינט טוט ער אין קירוב רחוקים דער אינגערמאן, אבער דעמאלטס ער האט חתונה געהאט אן קיין בארד, ער גייט אריין צום צום ברך משה און ער זאגט אים אז די ווייב, זי זי קומט פון א מאדערנע שטוב, אבער א פרומע, ווייסטו, א פרומע, סתם מאדערנע סארט משפחה, און ער זאגט אז זי וויל נישט ער זאל גיין א ווייסע קיטל ביי די חופה, צו ער זאל זיך שטעלן אויף דעם צו נישט. זאגט ער אים, ער איז דאך געווען א בעל הבתישער איד אזוי, זאגט ער אים זייער מסביר אז ס'האט נישט קיין טעם אז דו גייסט ווייס און איך נישט. נו, נו מ'זאל אריינקומען פאר די פאר די חתונה, אז ווייסט אמאל די מאנדזשעטן אויף די הויזן איז געווען אמאל א מאדערנע זאך, היינט איז געווארן פארקערט, אן קיין מאנדזשעטן איז מאדערן. אים פרעגט צו זאל גיין מאנדזשעטן צו נישט, זאגט ער אים יא, גיי מאנדזשעטן אזוי שפעטער ס'ווערט אויסגעריבן קענסטו עס אראפנעמען, האט ער משכנע געווען צו גיין מאנדזשעטן. ער זאגט מיר ס'איז געווען שבת שירה א גרויסן טיש, אפשר איז געווען חמשה עשר אויך שבת שירה, און ער זאגט מיר איך בין אריינגעקומען ס'איז א גרויסער עולם, איך קום אריין, איך בין קיינמאל נישט געגאנגען צום טיש, כ'בין אריינגעקומען, כ'בין געשטאנען אונטן, דאס הייסט דער טאטע, געשטאנען אונטן, אינמיטן ביי די פירות ברך משה רופט איינעם, ער וויל אים געבן פירות, און משה האט געמיינט דער עושר, יענער עושר, דער, יענער, און ער זאגט צען מינוט האט זיך איבערגעקערט די גאנצע טיש, יענקל, משה, חאצקל, א צען מינוט, און זאגט איך האב געכאפט אז ס'מיינט מיר, אז ס'מיינט מיר, און ביז איך האב אנגעהויבן צו קומען זאגט ער, זאגט ער יא דיר האב איך געמיינט, איך וויל נישט זאגן די נאמען פון די, פרעגט ער וואס מאכט חאצקל? ער הייסט נישט חאצקל, איך זאג זיין די נאמען, איך וויל נישט זאגן די אמת'ע נאמען. דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות, איך ווינטש אן מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.